Tõnd sũurã yaa noogo tɩ tõe n leb n pʋɩ ne taaba ne Wẽnnaam goamã rũnã yɛsa. Une fois de plus, nous sommes dans la joie de pouvoir partager la parole de Dieu avec vous. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam ning yãmb barka la ning wakat kãngã barka yãmb vɩɩmã yĩnga. Nous demandons à Dieu de bénir ces instants et de vous bénir dans votre vie. Rũnã tõnd na n kẽnga taoor yaasa neer koe zuga sẽn kẽed ne Assemblée de Dieu yʋʋm koabg kibsa d sẽn yõgendã. Et nous continuons donc en conformité avec le thème qui a été donné pour la célébration du centenaire des Assemblées de Dieu. La rũnã Et aujourd'hui, tõnd na n sõsa ne taaba sẽn kẽed ne wẽnd-doogã yãgbo wala wẽnd-doogã pilba yelle. Nous allons parler maintenant du troisième R, le rayonnement, c'est-à-dire le témoignage de l'Église qui doit briller. Nekrã womda biisi la a sã n wom biisã n saa wilgdame tɩ wẽnd-doogã tog n yãgame, wẽnd-doogã tog n pilame. Le réveil produit des fruits. Et une fois que ces fruits-là sont produits, cela veut dire que l'Église doit rayonner, sa lumière doit briller. A Neemi rãmb wakatẽ wã, Au temps de Néhémie, wakat ning nebã sẽn manega vɩɩmã n zems ne Wẽnnaam goamã, lorsque le peuple a conformé sa vie à la parole de Dieu, Wẽnnaam wa nebã sʋkã, et Dieu s'est manifesté au milieu de son peuple, b maana kibs kãsenga sẽn yaa zãna kibsa. Ils ont fait une grande célébration qui est la célébration qui concerne la fête des tabernacles. La waa ne sũ-noog kãsenga Zuda soolmã pʋga. Et cela a produit une grande joie dans le royaume de Juda. La kibara zẽkame n zãag n kẽng zĩig sẽn zãra. Et le son, la renommée, la réputation est allée très loin. Woto me tõnd sã n kẽ nekr pʋga, Aussi, lorsque nous entrons dans le réveil, tõnd vɩɩmã na n pida ne Wẽnnaam nonglem, notre vie sera remplie de l'amour de Dieu, na n pida ne Wẽnnaam sũ-noogo, de la joie de Dieu, la na n zẽka tõnd kasetã n zãag zĩiga. Et donc va et propulser notre témoignage au-delà de là où nous sommes, Tɩ Wẽnnaam nebã tõog n yãge, afin que le peuple de Dieu puisse briller la wẽnd-doogã fãa tõog n pile. Et que l'Église entière puisse briller. Wẽnnaam boola tõnd tɩ d yãge. Dieu nous a appelés à briller. A Zeezi Kirist boola tõnd tɩ d yãge. Jésus nous a appelés à briller. Wakat ninga Zu-soabã Zeezi Kirist sẽn sɩng b tʋʋmdã dũniyã zuga, Lorsque Jésus a commencé son ministère sur la terre, b yeela b karen-biisã, il a dit à ses disciples, yãmb yaa dũniyã vẽenem. Vous êtes la lumière du monde. Yãmb yaa dũniyã vẽenem. Vous êtes la lumière du monde. La b vʋʋgrã zugẽ, Et après sa résurrection, b yeela b karen-biisã, il a dit à ses disciples, bɩ yãmb kẽng zĩigã fãa, allez dans le monde entier, n moon Wẽnnaam soolem koe-noogã. Prêchez l'évangile du royaume. Wakat kãnga b da tõe n sokda b menga, En ce moment, il pouvait se poser la question, tõnd yaa ãnna rãmba? Qui sommes-nous? Tɩ Zu-soabã yeele tɩ tõnd yaa dũniyã vẽenem. Et le Seigneur nous dit que nous sommes la lumière du monde. La tõnd na n tõog n saag dũniyã fãa n togs Wẽnnaam koɛɛga. Et nous devons aller dans le monde entier proclamer la parole de Dieu. D sã n gelg sẽn da yaa neb ninsi, Si nous considérons ce qu'ils étaient, b ra yetame tɩ yaa neb sẽn ka tar bãngre, neb sẽn ka paam zãmsgo. Alors on disait que ce sont des gens sans instruction, des gens qui n'ont pas donc été à l'école, Nebã b sẽn ka get vɩɩmã pʋga tɩ b yaa nin-kãsems ye, zĩm yõgdba. Des gens qu'on ne considérait pas comme des gens puissants, faire autorité dans la vie, c'est-à-dire que c'est des simples pécheurs. La yaa bãmb zug la Zeezi tik n yeele yãmb yaa dũniyã vẽenem. Pourtant, c'est sur eux que Jésus s'est appuyé en disant, vous êtes la lumière du monde. N kõ b noore tɩ b saag zĩigã fãa. Et il leur a ordonné d'aller partout. La Zu-soabã kãab b la kãab noog n yeele, Et Jésus leur a fait une grande promesse en mam disant, bee ne yãmba. Je suis avec vous. Kãab kãngã yaa pãng wʋsgo. Cette promesse est puissante sẽn tõe n tall-ba tɩ b ta la b tõog n pids zĩig ninga bũmb ninga Jésus Kirist sẽn dat tɩ b pidsẽ. Qui peut les mener à bon port et les aider à accomplir tout ce que Jésus veut qu'ils accomplissent. Yãgba bilgr võor yaa bõe? Le rayonnement, qu'est-ce que c'est? Yãgba yaa Jésus Kirist tẽedbã kaseto. Quand on dit le rayonnement, c'est le témoignage des chrétiens La yaa wẽnd-doogã meng kaseto, et c'est également le témoignage de l'Église sẽn sɩɩsd neb nins sẽn pẽ ne bãmba la sẽn zãra, qui va toucher ceux qui sont autour d'eux et ceux qui sont loin d'eux n wilgd koe-noogã sẽn yaa bũmb et ninga, qui montre qu'est-ce que c'est que l'évangile, n wilgd kaset sẽn yaa sõma, qui montre un bon témoignage tɩ baa neb nins sẽn tar ratem wẽnga n dat n na n dõd karongã tɩ bãmb noyã tõog n page. Et que même les détracteurs, ceux qui veulent ternir l'image de l'évangile, puissent avoir la bouche fermée. Tɩ neb nins sẽn dat n na n dõd karongã mengã miki tɩ bãmb sẽn tagsd bũmb ninga wã ka zems ye, bala biis ning sẽn womd tɩ b nee wã yaa vẽenega. Et même que les ennemis de l'évangile qui veulent accuser l'Église puissent même voir que les fruits produits par les chrétiens là, c'est tellement évident. Tõe n yãtame tɩ bãad-dãmb paamda maagre. Nous voyons que des malades sont guéris. Tɩ zĩn-dãmb loogd n basda neb tɩ b vɩɩmã maneg n yaa sõma. Et on chasse les démons et ceux qui étaient possédés par les démons sont restaurés. Tɩ laafɩ bee nebã sʋka. Et qu'il y a la paix parmi les gens. La sõng taaba la nonglem bee nebã. Il y a l'entraide et l'amour entre les gens. Sẽn kẽer ne Assemblée de Dieu yʋʋm koabga tigrã wɛɛngẽ. Concernant le centenaire des Assemblées de Dieu, yaa bũmb a tãab n be be sẽn kẽer ne wẽnd-doogã yãgba yelle. il y a trois choses qui concernent le rayonnement de l'Église. Tɩ na n sõs ne taaba. Et c'est avec cela que nous allons nous entretenir. Pipi yaa sẽn kẽer ne n koe-moonegã. Tout d'abord, c'est concernant l'évangélisation. Tõnd miime tɩ wakat ning tõnd sẽn pɩʋʋgda ka naana ye, zamaanã fãa yaa toogo. Et nous savons que les temps que nous traversons sont difficiles. Partout, c'est difficile. La pãens rãmb sũyã miimdame. Et le cœur des puissants est ébranlé. Sodaas meng sũyã miimdame. Le cœur des soldats est ébranlé. Neb nins sẽn gũud zamaan dãmbã fãa lagã, b sũyã miimdame. Et tous ceux qui veillent sur les biens de ce monde, leur cœur est ébranlé. La d sã n ges ninsaalbã yɛl manesem, d mikdame tɩ b targd n lebda poorẽ, tɩ neb kẽerba sẽn yet b miim mense rat n lebg n vɩ wa rũmsi. Et nous voyons même que sur le plan moral, il y a une déchéance à tel point que les êtres humains vivent pire que des animaux. Dũni wã pida ne sũ-sãamse. Le monde est plein de tristesse. La vɩɩmã meng wakat kẽere yaa waka le tar yam-leoog yaas ye. Et à certains moments, la vie même n'a plus de saveur. La koe-noogã tara pãnga sẽn tõe n tɩp bũn-kãensã. Mais l'évangile est puissant pour être la solution à tous ces maux. Koe-noogã tara pãnga tɩ sãam bug tẽng zab teedo. L'évangile est puissant pour détruire les armes de l'enfer. Sʋɩtãanã sẽn tilg n dat n na n zab ne dũni wã n fã nebã sɩɩs n tɩ sãama. Des armes que le diable a établies pour détruire la vie des gens. Koe-noogã tara sore n tõe n wa ne sũ-noogo la wa n vɩɩm dũni wã yĩnga. L'évangile est une voie pour donner la vie aux gens dans ce monde. Koe-moonegã pʋga tõnd zoe n maana tʋʋm wʋsgo yaa sɩda. Dans l'évangélisation, nous avons fait beaucoup de choses. La tõnd tog n pẽdg n kẽngã taoore. Mais nous devons persévérer. Bõe yĩnga yɛla wɩngd n paasdame. Parce que nous pouvons dire que les difficultés et donc s'accroissent. La neb wʋsg vɩɩm sãamdame. Et beaucoup de gens ont leur vie Tɩ détruite. tẽ pids gũudum ka lebe yĩng yaas ye. Et ils n'ont plus d'espérance. La yaa Wẽnnaam goamã n yaa tẽ pids gũudum sẽn yaa Mais kãsenga. c'est la parole de Dieu, l'évangile, qui peut donc donner une espérance à tout le monde. Yaa woto tõnd ka tog n sĩnd ye. C'est pour cela que nous ne devons pas nous taire. D yaag n noor wakat fãa n kɩsa Zeezi Krista kaseto. Ouvrons notre bouche et rendons témoignage de Jésus-Christ. N wilg bãmb sẽn yaa soaba. Et montrer qui il est. La b sẽn tõe n maan bũmb ninga Et ce qu'il n peut yolg faire tõnd dũni wã. pour sauver notre monde. La b fãag ne ning fãa sẽn tara tẽeb ne Et bãmba. sauver tous ceux qui croient en lui. Wakat wʋsgo De nombreuses fois, tõnd tara koe-noog kãngã la tõnd sĩndame. nous avons cet évangile et nous sommes silencieux. La nebã na n maana wãn n wʋme tõnd sã n sĩndi? Et comment les gens entendront-ils si nous sommes silencieux? Dẽnda tõnd modg n gome. Alors nous devons ouvrir la bouche. La tog n leb n kɩsa kasetã ne vɩɩm sẽn yaa mama sõngo. Nous devons également rendre témoignage par une vie qui glorifie Dieu. Tõnd noorã sẽn togsda yaa sɩda, la tõnd vɩɩmã sã n yaa kaset sẽn yaa sõma, tõnd kasetã tara pãng n yɩɩda. Notre proclamation de l'évangile est vraie, mais quand cela donc est soutenu par une vie conforme à la parole de Dieu, cela donne plus de poids. Nina vɩɩmã pʋga, Dans la vie de certaines personnes, a maana tʋʋmã buud toor-toore sẽn wilg t'a yaa tẽeda. alors cette personne fait beaucoup de choses qui montrent qu'elle est chrétienne. Tara yelmã sẽn buud toor-toore tɩ yãmb sã n yãnda bɩ yãmb bãng tɩ yaa tẽeda. Donc quand il se conduit d'une certaine manière, vous savez qu'il est chrétien. La yaa yĩngr bũmbu. Mais c'est des choses Ka bũmb superficielles. sẽn be sũur pʋgẽ ye. Ce n'est pas des choses qui proviennent du cœur. Yãmb tõe n yãnda zak noore tɩ b maan kirist-kũumdã pika maasem n table. Vous pouvez voir devant certains portails, vous avez donc l'image de la croix. Yãmb tõe n maana Wẽnnaam sebrã verse n table mobili wala moteere. On peut mettre même un autocollant de la Bible, un verset de la Bible sur votre moto ou sur votre véhicule. Wala yãmb tõe n tara karongã fuugu n yelge. Ou bien vous avez donc un pagne. à l'effigie de l'Église. Yã wã yaa kaseto la ka sek ye. Ça, c'est un témoignage, mais ce n'est pas suffisant. Nina tɩ b sã n yãk maasem ning sẽn be a zakã noorã. Il y a certaines personnes, si on enlève l'image qui est devant leur portail, La b yãk maasem ninga sẽn tabla mobile wala moteurã. on enlève l'autocollant qui est sur la moto ou sur le véhicule, La a pidig fuu ninga sẽn yerã. et on enlève donc l'habit Bũmb qu'il ka le porte. bɩ a vɩɩmã pʋgã wilg t'a yaa Zeezi Kirist karen-biig. Rien d'autre dans sa vie ne montre qu'il est chrétien. Yãmb sã n pɩʋʋgd zakã n loodẽ. Quand vous dépassez donc cette maison, Tɩ yãmb tʋbrã sã n kelg tɩ yãmb na n wʋm goam ning sẽn yit beene, yãmb ka mi kaset, yãmb ka tar kaset sẽn wilg tɩ yaa Jésus Kirist tẽedb zakẽ. Quand vous allez entendre les propos qui s'élèvent de cette maison, rien ne vous montre que c'est la maison d'un disciple de Jésus. A sã n dɩk sorã n kẽnda, Quand il marche, bũmb ka be sẽn wilg tɩ yaa Jésus Kirist. rien ne montre qu'il est un disciple de Jésus. Hal baa sã n taa tʋʋmã zĩigẽ, Même au lieu de son a travail, ka maan kaseto sẽn yaa rãamd sẽn wilg tɩ soaba Jésus Kirist laafɩ bee ne a ye. Aucun témoignage ne montre dans sa vie qu'il a la paix de Jésus-Christ. Tõnd tʋg n kɩsa Jésus Kirist kaseta ne yel-manesem la vɩɩm sẽn yaa mamsgo. Nous devons rendre témoignage de Jésus-Christ par une vie qui est un témoignage manifeste. Bala tẽebã ka noor goam bal ye. Parce que la foi, ce n'est pas seulement les paroles, La yaa vɩɩm sẽn pid ne Wẽnnaam pãnga. mais c'est surtout une vie remplie de la puissance de Dieu, Pid ne Wẽnnaam sũ-noogo la Wẽnnaam nonglem. remplie de la joie de Dieu et de l'amour de Dieu. Ka tɩ tõnd wilg wẽnd-doogẽ wã ba tɩ tõnd yaa tẽed Ce ye. n'est pas seulement à l'église que nous devons montrer que nous sommes chrétiens. Tõnd sã n wa n tigim taaba na n maan pʋʋsgo, Quand nous sommes réunis pour prier, tõnd tara bũmb toor-toor n tõe n wilg taaba tɩ tõnd yaa tẽedba. nous avons beaucoup de choses pour nous montrer les uns aux autres que nous La sommes ka yã wã chrétiens. yaa bũn-kãseng n yɩɩda ye. Mais ce n'est pas ça qui est le plus important. Tõnd sẽn tʋg n tɩ wilg tɩ tõnd yaa tẽedba, tõnd yaa Jésus Kirist karen-biisã yaa yɩnga. Notre témoignage, là où nous devons avoir un témoignage clair et net, c'est dehors. A Jésus Kirist n gũud tõnd tɩ tõnd tɩ kɩs kaseto tɩ bãmb yaa fãagd n yɩɩdã yaa yɩnga. Là où Jésus nous attend. Notre terrain d'activité et d'action, c'est dehors où nous devons rendre témoignage de Jésus-Christ. Neb nins sẽn ka mi Wẽnnaamã sʋka. Au milieu de ceux qui ne connaissent pas Dieu, La tõnd tʋg n kɩs kaseta ne pãnga ned yel-manesmã sẽn waoogd nous devons Wẽnnaam. Rendre témoignage de Jésus-Christ avec puissance par notre comportement, notre conduite. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Tõnd tʋg n kẽnga taoore ne Wẽnnaam sebrã zãmsgo. Nous devons également persévérer dans l'enseignement de la parole de Dieu. Wakat wʋsgo tõnd mooname tɩ nebã kot sugri. Beaucoup de fois, nous prêchons et les gens se convertissent. La tõnd yĩmdame n ka zãmsb tɩ bɩ ye. Mais nous oublions le suivi de ces nouveaux chrétiens. Tɩ Sʋtãanã bẽdgo lebg n yõkba tɩ b lebg n leb dũni wã pʋga. Et après, le diable s'empare d'eux par ses pièges et il repart dans le monde. La Jésus kota tõndo tɩ tõnd yɩ nebã sẽn na n zãms karen-biisã tɩ bɩ. Et Jésus nous demande d'enseigner les disciples afin qu'ils soient accomplis. Yaa woto tɩ wẽnd-dotã pʋse. C'est ainsi que dans les églises La d sul bõonegã pʋga, et dans les petits groupes, d tʋg n yõgename nous devons nous organiser tɩ Wẽnnaam sebrã zãmsgo lʋɩ taoore. afin que nous mettions au devant l'enseignement de la parole de Tɩ Dieu, tõog n tɩlg nebã ne Wẽnnaam goama. afin de nourrir le peuple avec la parole la de Dieu, paam pãnga n yals kãnkãe. afin que le peuple de Dieu puisse grandir et soit affermi et puisse tenir ferme. La tɩ bãmb me tõog n yɩ sore tɩ nebã taaba tõe n wʋm fãagrã. Et qu'à leur tour, ils soient des canaux par lesquels les autres vont entendre l'évangile. Wẽnd-doogã yãgb pʋgẽ, Dans le rayonnement de l'église, tɩ tõe n leb n goma ba-biig nonglmã nous yelle. pouvons aussi également parler de l'amour fraternel. Jésus Kirist ra yeela b karen-biisã. Jésus avait dit à ses disciples, Nebã na n yãnd n bãnge tɩ yãmb yaa mam karen-biisi, les gens sauront que vous êtes mes disciples yãmb sã n tar nonglem taab si yĩnga. vous vous aimez les uns les autres. Wẽnd-doogã yaa zĩiga sẽn yaa laafɩ zĩiga. L'église est le lieu où il y a la paix La nonglem zĩiga. et l'amour. Ka nonglem sẽn laad ne yẽnd bal ye. Ce n'est pas l'amour qui s'arrête au niveau des dents, La yaa nonglem sɩd-sɩda. mais c'est un amour véritable, Sẽn ka tar zãmb ye. sans La hypocrisie sẽn maan tʋʋm kãsemse et qui fait de grandes n choses pidsd Wẽnnaam tõogã. pour accomplir la loi de Dieu. Wẽnd-doogã yaa zĩiga Jésus Kirist tẽedbã sẽn tʋg n sõng taaba la b teb n taaba. L'église est le lieu où les chrétiens doivent se soutenir et s'entraider Tɩ ka pãens rãmbã tõog n paam pãnga neb ninsi sẽn yaa pãens rãmbã nengẽ. afin que ceux qui sont faibles puissent recevoir du secours auprès de ceux qui sont forts. D tog n teb la taabã bũmba fãa pʋga. Nous devons nous soutenir en tout, Sã n yaa yel-noog wakate, que ce soit les moments de joie, sã n yaa yel-toog wakate, soit les moments de peine, sã n yaa pãn-komsem wakate, les moments de faiblesse. Wẽnnaam nebã tog n sõnga taaba. Les enfants de Dieu sɩda ne doivent pʋ-peelem. s'entraider dans la vérité et dans la fidélité. Wẽnd-doogã yaa zĩiga sẽn yaa lagm n tar zĩiga. L'église est le lieu où il y a l'harmonie, l'entente. Yaa wotone tõnd tog n paama yamã yembre. C'est pour cela que nous devons être animés d'une même pensée la tagsgã yembre et d'une même voix, wa sẽn zems pãng ninga Wẽnnaam sẽn kõ tõndã selon la force que Dieu nous a accordée, sẽn yit kũumda pika tʋʋmdã maasem pʋga qui provient de l'œuvre de la croix. Yaa woto neb ka tog n le gom welgr yel wẽnd-doogã pʋg. C'est pour cela qu'on ne doit plus parler de division ni de dissension dans l'église. Welgre sẽn kẽer ne buud yelle la rogem yelle. Des divisions fondées sur les groupes ethniques ou la famille. Tõnd fãa yaa yĩnga yembre. Nous sommes un seul corps. La Kirist boola tõndo tɩ lagem taaba. Christ nous a appelés à l'unité. Yĩngã pʋgẽ wila yaa toor-toore. Dans le corps, les organes sont différents. La welgr ka be ye. Mais il n'y a pas de division. Yaa bũmba yembre. C'est le même corps. A Zeezi Kirist tẽedbã lagem n taar pʋga, Dans l'unité des chrétiens, b ka tog n gome sũ-kiir yell ye. on ne doit pas parler de jalousie ni B ka tog n d'envie. gome pʋ-toog yell On ye. ne doit pas parler de méchanceté. Bɩ bũmb sẽn wẽnda wotone b ra pʋda yʋʋr mengã yãmb sʋk ye. Ou des choses semblables ne soient même pas nommées au milieu de vous. La wakat wʋsgo, Mais de nombreuses fois, yãmb sã n getẽ quand vous regardez wala yãmb kelgdame, ou vous écoutez, bũmb kẽer wata ne sũ-sãanga. il y a certaines choses vraiment qui attristent le cœur. Makre, Un exemple. nina sã n wudg n ta wẽnd-doogẽ wã da ning yibe wotone na n maan karengo, Quand quelqu'un se précipite pour aller à l'église pour faire le culte t'a yeka ba-biiga parkingẽ wã tɩ b na n degl b wɩɩdi, et il croise son frère ou sa soeur au parking pour déposer les motos t'a mik tɩ yã wã soabã paama wed paalle, et il trouve que son frère ou sa soeur a une nouvelle moto. Nina sũur tõe n sãamame. Et celui qui n'a pas eu la moto là, vraiment, il peut être découragé. Tɩ d yaool n na n kẽ n pʋʋs Wẽnnaam ne Et taaba. pourtant, on veut entrer, prier le même Dieu. Bũn-kãngã ka sõma ye. Ça, c'est une chose vraiment D bas tɩ terrible. lʋɩ la lagem taaba. Laissons tomber ces choses et unissons-nous. La d loe ne taaba. Et lions-nous les uns Yaa aux autres. woto la na n tõog n kɩs Wẽnnaam kaseto. C'est ainsi que nous allons pouvoir rendre témoignage de Dieu. Sã n paalgã pʋga, Dans le Nouveau Testament, Wẽnnaam sebrã zãmsa tõnd n wilgi la Bible nous enseigne tɩ pipi karen-biisã que les premiers chrétiens, b ra tigimda taaba. ils se réunissaient. A zogr lagenga pãngrã yaa wʋs kãsenga. Et vraiment, l'amour fraternel était tellement fort. La maana bũmb toor-toore n sõng taaba. Ils faisaient beaucoup de choses pour s'entraider. La kaseta sẽn waoogd Wẽnnaamã, Et le témoignage qui glorifie Dieu a womda biisi et apportait des fruits. Tɩ zĩig sẽn yẽeg fãa, Et dès le matin, Wẽnnaam da fãagda nebã n Dieu paasdẽ. ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Zogr lagenga pukda Wẽnnaam nebã ne taab sʋka. Et la communion fraternelle se manifeste parmi les enfants de Dieu. La a tog n leb n paama zogd lagengo la nonglem tʋʋmdme n na yɩl n teble neb nins sẽn ka mi Wẽnnaamã. Mais aussi, cet amour-là aussi doit être orienté vers ceux qui ne connaissent pas encore Dieu. Ne tʋʋmã sẽn na n sõnge tɩ vɩɩmã tõog n malge tɩ nebã vɩɩm tõog n kẽng taoore. Par des œuvres qui vont aider la vie de ces personnes. Wakat kẽere, Certaines fois, tõnd tõe n tɩ sil tilga sak pʋga n maan koe-moonego. nous pouvons donc nous établir dans un quartier, nous faisons l'évangélisation. Tõe tɩ neb kos sugri, tõe tɩ neb ka kos Il sugri. se peut que des gens puissent se convertir ou bien d'autres ne se convertissent pas. Tõnd sã n lebg n looge, Et après notre départ, wakat bilf pʋgẽ b yĩnna tõnd yelle. et peu de temps après, on nous oublie. La tõnd sã n tɩ maan tʋʋmde sẽn sɩɩs nebã vɩɩmã, Mais si nous faisons une œuvre qui touche la vie des gens, ka yel ned sã n kosa sugr baraare wala b ka kos sugr ye, peu importe si quelqu'un s'est converti ce jour-là ou non, la tõnd sã n looge nebã ka na n yĩm bũmb ning tõnd sẽn maana après notre yelle. départ, les gens ne vont pas oublier l'acte que nous avons posé. La Wẽnnaam gomda na n maana tʋʋmde wakat sã n wa n piti. Et la parole de Dieu fera son œuvre au temps accompli. D tog n leb n goma koe-noogã togsg yelle n dat n yetɩ mission wã. Nous devons également parler de la mission. Yaa mission maasem yĩnga la tõnd sẽn paam fãagrã. C'est grâce à l'œuvre missionnaire que nous avons reçu le Neb n salut. Dɩk b vɩɩmã tɩ yɩ maoongo tɩ tõnd tõog n paam Il y a des fãagre. gens qui ont sacrifié leur vie afin que nous puissions être sauvés. Woto me tõnd tog n paama tags kãnga. Ainsi, nous devons être animés de cette même Wakat pensée. Kãngã tõnd sẽn tẽegd yʋʋm koabga yellã, Et pendant que nous célébrons le centenaire, bɩ tõnd me gese yaa bõe la tõnd tõe n maane tɩ nebã taab paam fãagre. Que nous aussi nous puissions voir qu'est-ce que nous pouvons faire afin que d'autres personnes soient sauvées. Tõnd miime tɩ tõnd tara suli sẽn get mission wã yelle. Nous savons que nous avons une structure bon. qui s'occupe de la mission, Tɩ boond tɩ VIMAB. Qui s'appelle la VIMAB. A maana tʋʋma tõnd Burkina Faso ka. La VIMAB a opérer donc des œuvres dans notre pays. La maana tʋʋm kãsemse tẽmsã taab me. Et également, nous voyons son impact dans d'autres pays. La tõnd miime tɩ tʋʋm na ka sa ye. Mais nous savons que l'œuvre n'est pas achevée. Burkina Faso ka tõnd ket n tara buud wʋsgo sẽn nan ka wʋma Jésus Kirist Au koe-noogã. Burkina Faso, ici, nous avons des groupes ethniques qui n'ont pas encore entendu l'évangile de La Jésus. tẽmsã taab me beeme. Et dans d'autres pays aussi. Yaa woto tõnd tog n ket n kẽngã taoore. C'est pour cela que nous devons persévérer N nang pãnga et vraiment nous efforcer tɩ Wẽnnaam tʋʋm na tõe n kẽng taoore. afin que l'œuvre missionnaire progresse. Tõnd mi bũmb a yembre. Nous savons une seule chose, Tɩ mission wã yaa Wẽnnaam tʋʋmdã meng sũuri. que la mission, c'est le cœur même de l'œuvre de Dieu. La koe-noogã togsgã yaa yɛl-yãgdem sẽn yɩɩd yɛl-yãgdem dãmbã fãa Wẽnnaam tagsgã pʋga. Et l'annonce de l'évangile, l'œuvre missionnaire, est une œuvre urgente dans le cœur de Dieu par rapport aux autres choses. Tõnd yãta yã wã Zu-soabã Zeezi Kirist zãmsgã pʋga. Nous voyons cela dans l'enseignement de Jésus-Christ. Yaa woto b sẽn wa n na n loogã. Avant son départ, B tẽega b karen-biisã il a rappelé à ses disciples cette chose. La b kõ pãnga tɩ b na n tõog n maal Il leur a donné tʋʋm. la puissance pour accomplir cette mission. Tõnd sã n ges tʋʋmã chapitre a yembrã pʋga. Quand nous regardons dans Actes chapitre 1, Zu-soabã Zeezi Kirist goma yã wã yelle. le Seigneur Jésus a parlé de cela. La b sẽn wa n na n zẽkã. Et avant de s'élever, Bũmb toor-toor n pɩʋʋge karen-biisã vɩɩm pʋga. beaucoup de choses se sont passées dans la vie des disciples. B ra tẽedame tɩ Zu-soabã Zeezi Kirist n wa wã b na n deega soolmã n kõ bãmba. Et les disciples avaient pensé que comme Jésus était venu, alors il allait prendre le royaume et le leur donner. Wa sẽn zems Zuif rãmbã fãa tẽebã b ra tẽedame tɩ Mesi wã sã n wa a na n deega soolmã n zĩlig bãmba tɩ b rɩ naam. Selon donc l'attente de tous les Juifs, alors ils pensaient que lorsque le Messie allait venir, alors il allait donc chasser les Romains et remettre donc le royaume d'Israël aux enfants d'Israël. Dẽnda Zeezi Kirist zẽkra wakata bũmb ning sẽn na n pɩʋʋg beene wã linga karen-biisã. Alors lors de l'ascension du Seigneur Jésus, ce qui s'est passé vraiment a surpris les disciples. Tɩ b tõe n yeele tõnd bãngame tɩ yãmb yaa Mesi wã yãmb la fãagdã. Ils ont dit, nous savons que tu es le Messie, tu es le Sauveur. Tõnd leb n bãngame tɩ yãmb yeela tõndo tɩ tõnd yaa dũniyã vẽenem tõnd sakame. Nous avons également connu que tu as dit que nous sommes la lumière du monde. Nous n'avons pas refusé cela. Yãmb vʋʋgrã zugẽ yãmb yeelame tɩ tõnd kẽng n moon maan nebã buud fãa tɩ yãmb karen-biisi tõnd leb n saka bũn-kãngã. Après ta résurrection, tu nous as dit d'aller partout faire de toutes les nations des disciples. Nous avons également accepté cela. La mosã yãmb gomdame tɩ yãmb na n zẽk n loogame. Maintenant, tu dis que tu vas être enlevé du milieu de nous. La tõnd tẽ pids gũudmã yell na n maana wãna. Et alors, qu'en est-il de notre espérance? Yaa wakat bʋg la yãmb na n wa n zĩlg soolmã? Quand est-ce que tu vas rétablir le royaume d'Israël? Yãmb yaool n dat n zẽke tɩ Rom sodaasã ket n be ka n weoog tõndo. Et tu veux partir et pendant que l'armée romaine est en train de nous opprimer. La Zu-soabã Zeezi Kirist yeel-b lame. Et le Seigneur Jésus leur a dit, Ka yã wã n yaa yel-pakr sẽn yaa yel-pakr kẽeng zãnga ye. ça là, ce n'est pas un problème qui doit vous tourmenter. Yãmb na n deega pãnga. Vous allez recevoir une puissance. Sɩɩg sõng sã n wa yãmb zugã. Lorsque le Saint-Esprit Yaa woto viendra la sur yãmb na n vous, tõog n yɩ mam kaset rãmba. c'est ainsi que vous pourrez être mes témoins. Sã n yaa Jérusalem soolem. Que ce soit à Jérusalem, Sã n yaa Jude soolem. en Judée, La Samari. en Samarie, La hal n zẽk n kẽng dũniyã tɛk jusqu'aux fãa. extrémités de la terre. Yãmb na n deega pãnga. Vous recevrez une puissance. Wakat kãnga. En ce moment, Karen-biisã bãngame. les disciples ont Tɩ su yaa yã wã n yaa Jésus Kirist sũur gomde. que c'est ça qui vraiment tenait au cœur de Jésus. La yaa yã wã n yaa yel-yãgdem sẽn yɩɩd Et bũmba c'est ça fãa. qui était quelque chose de plus urgent. Wakat kãnga. En ce moment, Yaa bõe n yaa tõnd yel-pakre? qu'est-ce qui nous préoccupe le plus? Yaa bõe n yaa tõnd bũn-datem sẽn yaa tɩla ne tõndo? Qu'est-ce qui est nécessaire pour nous? Wakat wʋsgɔ tõnd tõe n tagsda tõnd vɩɩmã yelle. Beaucoup de fois, nous pouvons penser à notre vie. Ay bũmb ning sẽn paoog maam yaa ro-neere. Et ce qui me manque, c'est une belle maison. Bũmb ning sẽn paoog maam yaa bũn-zoamdg sẽn yaa sõma. Et ce qui me manque vraiment, c'est une bonne moto. Bũmb ning sẽn paoog maam yaa ligdi. Ce qui me manque, c'est l'argent. Bũmb ning sẽn paoog maam yaa woto. Ce qui me manque, c'est ceci, Tõnd c'est tõe n cela. sõda bũmb toor-toore. Nous pouvons donc énumérer beaucoup de choses. Hal baa Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga. Même dans l'œuvre de Dieu, Tõnd tõe n sõdame n yeele. nous pouvons faire la liste et Sẽn dire kɩt tɩ tʋʋmdã ka kẽngã taoorã yaa woto sẽn paoogã. ce qui fait que l'œuvre n'avance pas, c'est parce que telle chose manque. Sẽn kɩt tɩ tʋʋmdã ka kẽngã taoorã yaa woto la woto sẽn ka be wã. Ce qui manque dans le ministère, c'est ceci, c'est cela. C'est à cause de ça l'œuvre ne prospère La pas. Zu-soabã Jésus Kirist yetame. Le Seigneur Seigneur Jésus dit, Bũmb ning sẽn paoogã ce qui manque, yaa pãnga sẽn yaa Sɩɩg-sõng pãnga. C'est la puissance qui est celle du Saint-Esprit. Yãmb sã n deeg Sɩɩg-sõng Si pãnga, vous recevez la puissance yãmb du na n tõoga ne Saint-Esprit, tʋʋm ning mam sẽn kõt alors vous yãmba. Allez réussir l'œuvre à laquelle je vous ai appelé. Tõnd tog n bãnga bũmb a yembre. Nous devons savoir une seule chose. Tõnd yel-pagsã wã fãa ka na n sa Tous nos problèmes ne finiront pas tɩ tõnd yaool n tõog n maan Wẽnnaam tʋʋmdã ye. Avant que nous ne puissions accomplir l'œuvre de Dieu. Tõnd da bao tɩ zu-loees ning sẽn yaa tõnd gɩdgr buudã fãa sa tɩ tõnd yaool n tõog n maan Wẽnnaam Ne tʋʋmdã ye. Cherchons pas à résoudre tous les obstacles qui nous empêchent ou bien qui nous tourmentent avant de pouvoir faire l'œuvre de Dieu. A Zeezi karen-biisã ra tara tẽ pids gũudum n da gũud soolmã. Les disciples de Christ avaient une espérance, ils attendaient le rétablissement du royaume d'Israël. La Zeezi Kirist rɩka mission wã n loees taoore. Mais Jésus a mis en avant la mission. Woto me tõnd sak tɩ bũn-kãngã yɩ vẽeneg tõnd vɩɩmã pʋga. Alors nous aussi acceptons que la mission prenne la première place dans notre vie. Mission wã lʋɩ tõnd vɩɩmã bũn-datmã fãa taoore. Que la mission soit le désir le plus ardent dans notre vie, Tõnd tʋʋma wã fãa taoore. Dans toutes nos activités La tõnd yel-manesmã fãa taoore. Et dans toute notre conduite. Bɩ mission wã paam zĩiga. Que la mission puisse avoir sa place Ned kam fãa sũurã pʋga. Dans le cœur de chacun La baa wẽnd-dotã meng tʋʋmã et pʋga. Même dans l'œuvre des églises. Da yeele tõnd data ligdã n malgd wẽnd-doogo n da bãrãmba la da teedo tɩ ligd ka be n sõngd mission wã ye. Ne Ayo. Disons pas, nous avons besoin de l'argent vraiment pour acheter des bancs, pour embellir notre église, alors qu'il n'y a pas d'argent pour la mission. Mission wã yaa Zu-soabã Jésus Kirist sũuri. La mission est ce qui préoccupe le cœur de Jésus-Christ. La wakat kãngã tõnd tog n tagsa bũn-kãngã yelle. Et en ce moment, nous devons penser à ces choses La d maand sẽn tõe tɛk fãa et faire tout notre possible n tõog n sõng mission wã tʋʋmde. Afin d'aider l'œuvre missionnaire, Sã n yaa tõnd yembre yembre, que ce soit individuellement, sã n leb n yaa wẽnd-dotã sul pʋga, que ce soit au niveau des églises, tɩ Wẽnnaam tʋʋmdã kẽng afin que taoore. L'œuvre de Dieu prospère. Sẽn na n baase, Pour terminer, yetame tɩ wakat ning tõnd sẽn segend yʋʋm koabga kibsa pendant Assemblée de Dieu que pʋgẽ, nous célébrons le centenaire des assemblées de Dieu, yaa wakat Wẽnnaam sẽn kõ tõnd tɩ tõnd tõe n pʋʋs Wẽnnaam barka ne tʋʋm kãsems ninsi b sẽn maan tõnd vɩɩmã pʋga la c'est un tõnd temps sʋka. Où nous devons et nous pouvons rendre grâce à Dieu pour les œuvres merveilleuses qu'il a opérées dans notre vie. La ka wakat tõnd sẽn tõe n zẽkd meng ye. Mais ce n'est pas un moment où nous devons bomber le torse et nous enorgueillir. Yaa wakat sẽn yaa tagsgo ned fãa sẽn tog n kẽ meng pʋgẽ. C'est plutôt un moment d'introspection, d'examen de soi, Tɩ tõnd ges tõnd vɩɩmã tõnd sã n ket n bee tẽebã pʋgẽ. Afin que nous puissions examiner notre vie et voir est-ce que nous sommes toujours dans la foi. Tõnd sã n ket n sakda Wẽnnaam wa sẽn zemse. Est-ce que nous obéissons à Dieu comme il le veut? Yaa wakat tɩ tõnd tog n paam raoodo la sik n meng Wẽnnaam taoore. C'est un temps où nous devons non seulement être courageux, mais également nous humilier devant Dieu N sik zɩɩb fãa kũumda pika tẽngre. Et nous décharger de tout fardeau au pied de la Tɩ croix, Zu-soabã Wẽnnaam malg tõndo. Afin que le Seigneur Dieu nous restaure La b rems tõnd sora tɩ tõnd lebg n maan nao yakamde n kẽng taoor ne bãmba. Et qu'il corrige notre chemin afin que nous puissions faire d'autres pas avec lui. Yaa wakate C'est un temps, tõnd sẽn tog n daoole. Nous devons nous donc efforcer Tɩ seg bũmb ninga sẽn be tõnd taoorã. Et pouvoir affronter les défis qui sont devant nous. Bõe yĩnga yaa wakat sẽn yaa kɩɩsg wakate Sʋtãanã sẽn data tɩ nebã wɛgme n ka sak Wẽnnaam ye. Parce que c'est un temps où le diable veut que les gens désobéissent à Dieu. La tõnd tog n paama ratame tɩ lebg n wa Wẽnnaam nengẽ. Nous devons avoir le désir de revenir à Dieu. Bɩ Wẽnnaam sõng tõndo. Que Dieu nous aide. Wẽnnaam ning tõnd barka. Que Dieu nous bénisse. La Wẽnnaam yãag tõndo. Dieu nous accompagne. La Wẽnnaam tay tõnd vɩɩmã. Dieu dirige notre vie. La Wẽnnaam tay wẽnd-dotã. Et Dieu dirige les églises. Tõnd kẽnd bãmb pãngã pʋga. Afin que nous puissions marcher dans sa N tõog n puissance pis bãmb kãabgo. Et accomplir sa promesse. Tõnd Burkina Faso tẽngã yĩnga. Pour notre pays, le Burkina La Faso, soolem dãmbã taaba. Et les autres pays. Bãmb mengã waoogr Pour yĩnga. Sa gloire. À Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Amen.